Kole pē ke u fakatulou atu ai pē, pea mo e ngaahi tala kakato ai pē ʻo e fonua mo e lotu. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē he kātoanga kuo tau fononga ai, kuo tau aʻusia e kātoanga e senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he taʻu fakakoloa ko eni ko e 2020, ʻi he taʻu 1926 ki he taʻu 2026. Ko ia ia, ʻoku ou meʻa ki ai ʻi he ʻaho. ʻA ia ko ʻetau hanga eni ʻo fakaikiiki ange, ki he 1950. Ki he fiefia ko ē, ʻo ki he ʻIo, ko e kau wheelchair ia, ko e ʻaho eni, fiefia, ko e pālali, pea toki hoko leva ai ʻi honau ngaahi ʻa e kau pā, ʻa e ifi ko ē ʻa e sōtia ʻi tuʻa ʻo moutolu. Ka hoko ai 5160. Kapau te 5160 ka ʻoku ke wheelchair, te ke kau pē koe ia ʻi he laka, ʻalu fakataha pē kau wheelchair ʻi he foʻi patuni pē taha. Tatau mo e go-kart. Te mou ʻalu fakataha pē moutolu. Koeʻuhi ke mou ʻataʻatā, mo hoko teke ko ē kimoutolu ʻe fānau, mo kau fakafofonga. Ko e kole atu ki he kau kolisi tokoni ke pōtalanoa ʻo ʻalu ʻi loto ko eni, ʻunu ki mui, ki he papa. ʻA ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Kole pē ke u hūfanga atu pē fakatātā. Kole ke nau ʻunu ki mui ʻo ʻikai ki papa he. Kātaki kau tuʻu ko eni muʻa ko eni mo e pena ko eni. Broadcom FM 87.5. 97, 980. Live stream ʻi he Facebook pea mo e YouTube. Pehē foki ki he letiō mo e televīsone Tonga. Mei he papa ko eni ko ē kuo ʻosi ʻi ai e fakaʻilonga. Kae pehē foki ki he live stream. Ko ena kuo ʻosi ʻi ai. Tonga Broadcasting live stream. ʻA ia ʻoku tau fakamafola kātoa, ko e ngāue fakataha ia. Koeʻuhi ke tau aʻusia ʻa e faingamālie kotoa pē ʻi he kātoanga, koeʻuhi pē ko e kātoanga tā tuʻo taha. Ngaahi mālali kātoanga ʻo e senituli, tā tuʻo taha he kuonga. Ko e kuonga eni kuo tau aʻusia ai ʻa e makamaile ko ia ko e taʻu ʻe 100. Pea kuo mokoi foki ʻa e Hau ʻo Tonga, ʻa e tama ko Tupou Ono, ko e foki e fale tuʻi ke poupou. Poupou kakato ʻi he kātoanga, ʻa ia ko e meʻa ʻi he ʻaho mālōlō, e ʻaho ko Pulelulu, ko hono fakaʻilongaʻi ia ko e ʻaho, pea ko eni kuo tau aʻu mai eni ki he ʻaho Tokonaki. Ko e ʻaho eni ʻoku fai ai e laka fakatouako, ʻoku fai ai e taliui he ʻaho ni. Pea ko e polokalama lelei ʻaupito. Kau kau fakataha ko ia. Kapau ko e meʻa mai, kuo ʻosi fakanofonofo heni ʻi he malaʻe ko Mamaloa ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku, koeʻuhi ke fakahoko e laka fiefia ko e ʻaho ni. Taki pē mei Falelahi ʻa e tau laka. Pea te tau toki muimui atu ai pē ai, pea mo fai ha kiʻi feinga. Kātaki kau talanoa ko eni kei fai ʻi muʻa he papa ko eni, ʻunu ki mui, ki he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi papa ia ʻoku tuʻu ʻi muʻa ia moutolu ʻi lalo. ʻUnu moutolu ki mui ke tukuange mai e papa ko ia, ke mau sio atu ki ai. Tama kotoa pē ʻoku tau kau fakataha atu ai ki he houa. Ko e meʻa mai ko ē foki. Mou kātaki mou ʻunu pē ki mui. Malaʻe. Ko ʻi heni. Kātaki kau kolisi Tutuku kei ʻi takai holo ko eni, ʻunu ki mui, ʻoku ʻi ai e papa ki hena, kau fakafofonga ʻemau kōmiti laka. Kole atu kia moutolu, mou tokoni mai, mou ʻunu ki mui, kae tukuange ke ʻatā ʻa e kiʻi papa ʻoku tuʻu ʻi muʻa ia moutolu. Ko e ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, kuo nau ʻosi heni. Pea toki hū mai pē mo e ngaahi kau ifi ko ia ʻa e ngaahi kolisi, ʻa ia kuo nau lave ki ai, ko e ifi ʻa e Kolisi. Ka nau ako lolotonga ko koe naʻe vahe atu ke ke haʻu ʻo toʻo papa. Ko e ifi ʻa e ʻa e ʻū taʻu, pea ke lava mai ki muʻa ni ke ʻoatu e papa kia koe. Ko ʻenau ʻi heni, ʻe toki vakai pē ki ai, ko ʻenau toki vakai pē ki ai lolotonga ko ia. ʻA e kātoanga ko ē. Kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Pea mo ia, ko e fiefia ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku laolao lelei pē ʻa natula. ʻOku ʻalomālie pea ʻoku ʻafua. Pea ʻoku mahino ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻe māfana hono ʻea. Pea ʻoku tau kau fakataha atu ai pē ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo e kātoanga. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ko e taimi ni, talitali pē heni ke tūʻuta heni ʻa e Palesiteni ʻo e Kautaha Ako Tutuku, Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu pea mo e Fale ʻo Tuʻi. Koeʻuhi ke fakaʻilongaʻi ai pē ʻa e kamata ʻo e laka fakatoʻu ako ʻa e kātoanga ʻo e senituli. Ko e laka foki ko eni ʻoku makehe pē laka ko eni. He ʻoku toki fakahoko pē he ngaahi taʻu mahuʻinga. ʻO hangē ko e taʻu ko eni, ka ʻoku te aʻu mai ʻo kau ʻi he laka ko eni, ko e fuʻu koloa ia te te lava ʻo tauhi, ke te toki toe hokohoko atu ʻaki ʻa e fononga ʻi he ngaahi taʻu lahi ka hokohoko mai ʻi he anga ko ia ʻo ʻetau fononga. Ko ia, ko e faingamālieʻanga ia ʻo ʻetau fengāueʻaki pea mo ʻetau kau fakataha ʻi he kātoanga ni. Kei fai pē ʻa e fakanofonofo pea mo e teuteu ki he laka. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai, naʻe taki pē he toʻu ʻuluaki pē, ko e 1926 ki he 1950, ʻi ai ha kau fakafofonga ai ʻo e kau ako tutuku, kau kolisi tutuku ko ia, kau kolisi muʻa ia. Ka ʻi ai ha kau fakafofonga ai, mahino pē ko e ʻi ai pē kau fakafofonga ai, ko e makapuna pea mo e kau fakafofonga te nau ʻi ai mo e fānau ke nau fakafofonga pē. Meimei ko e ngaahi taʻu mai ko ia. Toki haʻu ia ki he ngaahi taʻu kimui ni mai, ʻoku ʻi ai e kau kei toetoe mai pē ai. Ke tau toki fai ha feinga ke fai ha fakatalanoa, ke faingamālie ʻo ʻetau fononga. Ka ko ia, te tau kiʻi fakaofiofi atu pē hē. Te tau kiʻi fakaofiofi atu ai leva, ke tau ʻunuʻunu atu ai pē teuteu ʻetau laka. Ko e te tau toe ʻunu atu ke tau ofi ange pea mo e ʻata. Pau te mou kiʻi fanongo mai ki he hangē ʻoku kiʻi māpuhoi e mānava. Ko e lahi pē kātoanga. Ko e kei tuʻu e tēniti. Tau kau fakataha atu ai. Mo e kei tuʻu e Kolisi Tutuku. Lava mai moutolu. Tuku e Kolisi Tutuku ia. Tuku hoʻo mami mo ʻaniti ke tuʻu ia ʻi ai. Laka mai koe kiate au. Nautolu eni ʻoku nau fai e fatongia ʻi he Laka mai koe ki muʻa ʻoku ke matāpule. Teuteu ko ia ʻetau laka. Mālō. Laka, laka vave, laka pē. Ko ia, ka ko eni te tau kiʻi ʻunuʻunu tautolu ki hē. Ke fai ha toe vakai ofi ange ki heʻetau kau kolisi tutuku mo e fiefia ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ka ko eni kuo tuʻu e ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Teuteu ai. Kau matāpule, laka mai. Vave form fitu tuai ia. Laka. Ko e moʻoni. Ko e, ʻa ia ko e meʻa foki heni pea mo e ʻEiki Fane Tupou Vavaʻu. Ki he teuteu ko ia ke kamata ʻo e laka. Pea ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo e houa ko eni. Hangē pē ko ʻeku mou meʻa mai ki ai. Ko e te tau toe kiʻi ʻunu pē hē. Ko ia, ko e ngaahi teunga fakaʻofoʻofa te mou mātā ai, mou meʻa mai ki ai, ki he kātoanga ko eni te tau ʻi ai. Ko ia, teuteu ʻetau laka, ʻoku tau kau fakataha atu ai pē, faingamālie ko eni. ʻI he, ko e taʻu 1926, 1950. Ko e hangē pē ko ia ko e lave, ko e tuʻu ko eni ko e makapuna pē mo e fānau. ʻOku nau fakafofonga pē, hangē pē ʻoku mou meʻa ki ai, toʻo pē ngaahi lauʻitā, ʻo nau fotu ʻaki ʻa e kinautolu, ʻa e kolisi tutuku ko ia ʻi he houa ni. Ko ia ʻoku mou meʻa mai ki ai, ka tau kau fakataha atu ai, faingamālie ko ia. ʻI he polokalama ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Ko ia. Ke kiʻi pango pē faingamālie. Feinga ke fakahoko pē koe pea te tala ai pē mo hoʻo toʻu mo hoʻo manatu melie, fiefia he ʻaho ni. Palata Fua au, ko hoku toʻu ʻoku ia 72, 1972, ē? Ka ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu heni, 1943, ko ʻeku fakafofongaʻi hoku mehikitanga, ʻa ʻOlokamoa. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu heni, ke u tali hono ui. Laka ai pē koe ia heni, ē? Fiefia ai pē au ia. ʻIo, ko ia, ko e niʻihi ia ʻo e tau talatalanoa atu ai pē. ʻI heni, ko e kau hangē pē ko ʻeku lave, ko e fānau pē mo e makapuna ʻoku nau fakafofonga pē ʻa kinautolu mei he taʻu 1926 ki he 1950. ʻIa, Sāpate, kiʻi fakamatala ki he ʻaho ni. Mālō Melie. ʻAho fakafiefia, ʻaho fakahisitōlia eni Melie. ʻOku ou ʻi heni mo e kiʻi tehina, ko ʻema fakafofongaʻi ʻema faʻē, ʻOfa Uepi, 1937. Heiʻilo pe toe fai ha moʻui ia Melie ke hoko mai. Ka ko e ʻaho fakahisitōlia eni. Pau pē ke mau ō mai ʻo kau he pue. Mālō, ko ia, hangē pē ko ʻeku meʻa mai ki ai. Ko e taʻu mahuʻinga eni ʻoku tau ʻi ai, ʻa e kamata ko ia ʻo e ngaahi taʻu mai kuo tau fononga mai mo ia. Ko ia, mou meʻa mai pē ki ai. Te tau feinga pē ke tau ʻunuʻunu holo pē. ʻE toki ʻi ai ha faingamālie ke tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia ʻo e houa ko eni. Ke tau vakai ange naʻa maʻu ha taha mei he 1926. ʻE fononga ʻetau. ʻA ia ʻoku ʻi heni fakataha pē, pea mo e ngaahi toʻu ko ia, mei he 26 ki he 50. Ko e tuʻu ko eni Kolisi ko Tupou, ʻoku ou kole atu kau ki heni ʻi he Tonga High School, mou hoko mai ai. ʻOsi ko Tonga High School, hoko leva ifi ko eni ko ē ko Heti Veikune. Mou kātaki hokohoko mai. Kae kehe, ko ʻetau ʻunu pē foki heʻetau fononga, ko ʻetau polokalama. ʻOku tau talanoa atu ai pē ki he kinautolu mei he ngaahi taʻu ko ia. Ko ia Heti ko ʻi heni ko fakafofonga. Ko ia, ʻi fakamatala pē. Fiefia ke fakafofongaʻi ʻemau kui ko Siohana ʻUngatea Havea Fonua mei he taʻu 1926. Fiefia ke kau ko fakataha mo e kau Kolisi Tutuku he pongipongi ʻi he laka fiefia. Mo fakafetaʻi. Mālō. Mālō Heti. Heti Fonua Veikune. Ko e taʻu 1926 ia kuo tau aʻu ki talanoa ki ai. Tau ʻunuʻunu ai pē. Mo tau fononga fakataha pē ʻi he teuteu ko eni ʻo e laka ko eni ʻoku tau fakahoko. ʻOku kiʻi makehe pē foki, ʻoku kehe pē ʻa e laka mo e kau toulekeleka, kau aʻuaʻu, ke fakahoko atu ʻi he faingamālie ko ia e polokalama te tau kau fakataha ai he ʻaho ni. Ko Mele Lau eni. Fakamatala ange ko homou toʻu mo homou taimi. Te u tā ai ko Mele Lau ai. Ē? ʻIo, Lau. Ko siʻoku hingoa ko ʻAkosita Hōlani. Pea u hū mai ki Kolisi Fefine ʻi he 1959. Lele ai ki he 1965, naʻe mālō pē maʻu e kiʻi fakaʻilonga ko ē, ko e Māmaloa Loumaile. Tohi ia he papa ko ē naʻe koni Sālote. Ka ko eni ko e mālō ko siʻi kei takatakai holo pē, ʻio. Fuoloa ʻeku taʻe sio kiate koe, ko e taʻu eni ʻe maha 30 eni, ke hanga atu eni, ko siʻi kei laumālie pē, fai e ngāue. ʻIo. Ka ko eni kuo te siʻi heka holo pē he kiʻi meʻangāue ko eni ʻoku faingatāmaki ʻa e lue lalo. ʻIo. Ka ko e ʻofa atu kia koe mo e kau ngāue, fai ngāue. ʻIo. Mālō Sita. Ko ia, tau aʻu holo ai pē ke tau kau fakataha ʻi he kātoanga. Te u toe ʻange faingamālie ko eni ki he faʻē ko eni ke fakahoko atu pē mo e taʻu mo e manatu melie. Ko e taʻu mo e manatu melie. Te u toki hoko ko e 80 ʻi Sepitema he taʻu ni. Ka ko ʻeku manatu melie pē, ko ʻeku haʻu pē mei Kolomotuʻa mei he kau Fifita. Ko e fuʻu māmāloa ko eni naʻe papi ai pē au he fuʻu falelotu motuʻa ko ē ʻi Siaʻatoutai. Naʻe papi pē au hē, ko ʻeku tangataʻeiki ko Mataiasi Kuma Fifita. Mei Kolomotuʻa pē. Pea naʻa mau ako pē hē, toe ako teu pē heni, he fuʻu fale ko eni māmāloa. Pea hangē ko e Lautohi Faka-Sāpate, ko ʻeku manatu melie ki ai. Ko e taimi Lautohi Faka-Sāpate naʻa ma hū ki tuʻa mai ki he fuʻu lalo mango ko ē. Mo e taʻahine pilinisesi, ko e kau pilinisesi, Siuʻilikutapu mo Pilolevu, naʻa mau toʻu pē. Haʻu pē ʻenau kau, ʻenau fefine, naʻe tauhi nautolu ko e fefine ko ʻElenoa Tetea mei Holonga Vavaʻu. Ko e fefine ʻoku ne toʻo mai honau kiʻi nofoʻanga, folahi hē, mau tangutu atu pē mei mui, he Lautohi Faka-Sāpate. Pea, kae kehe pea u ako teu ai pē heni, pea hū ai pē Kolisi Lotoloto pē heni, ʻo hū ai pē Kolisi Fefine 58, pea u toki ʻosi leva he 64. ʻOsi he 64, pea u mali ai pē au ia he 65. Mali au ki he kiʻi kolo ko Makaunga, ki he kau Tuʻenetoa, pea kuo ʻosi pekia hoku hoa he 2012, u nofo pē, nofo pē mo ʻeku tamasiʻi. Pea ʻoku ou fiefia lahi fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi eni. ʻOku ʻikai ke siʻisiʻi eni ia, ke pehē pē, ke pehē pē, pe te u ʻalu ki ai pe ʻikai. Neongo pē ʻeku ongoʻi ʻoku ou puhaʻia mo faingataʻaʻia, ʻo feinga mai ke u kau he fuʻu senituli ko eni. Ko e fuʻu meʻa mahuʻinga ia he tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kimautolu toʻu fefine ko eni. Mau maheni pē. Naʻe anga fēfē ʻemau haʻu mai, pea ʻemau ngaahi kui, mo e ngaahi toʻu fefine, nau mole kinautolu. Ko e fuʻu tāpuaki mo e monūʻia lahi kuo mau ʻinasi ai. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ia. Tau fiefia ai pē tala ki he kiʻi fānau ʻi muli, mo e tamaiki tangata ʻe ua. Teuteu, ʻai mai ʻeku kiʻi tēpile ke u ʻalu, ke u kau he fiefia mo e maʻalali ʻo e fuʻu tauhi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, kuo fai maʻa kimautolu, pea mau lave. Pea u lave ai, pea u kau ai, ko e fuʻu meʻa lahi ia ko ia. Mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku. Mālō ʻaupito. Ko ʻeku mokopuna pē. Ke hā? Hingoa nena. Ke mau ke ʻilo hingoa. Vaiolini Fifita Tuʻenetoa. Mālō ʻaupito. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Hangē kiate au te tau ʻunu ki he tau fakaofiofi pē ki he lotu. Ko ʻene fakahoko pē lotu ko e kamata ia ʻo e laka. Ka ʻoku tau fakanofonofo atu ai pē. ʻI heni, pea mo e ngaahi toʻu ko eni ʻoku tau fonongaʻia ai. Mālō. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga kau Pilitānia. ʻAi ke mou kiʻi fakamatala ki heʻetau live stream ke. ʻAi kiʻi fakamatala ki heʻetau live stream ko homou foʻi timi ko eni Pilitānia fakaʻofoʻofa moʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mau ʻi heni foki ke fakafofongaʻi ʻa e Kolisi Tutuku mei Pilitānia, pea ʻoku meʻa mau muimui mai ʻi he Taʻahine High Commissioner ʻa Tonga ki Pilitānia mo ʻIulope, Honourable Fane Titilupe Tuʻivakanō, ko ia ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻi Kuini Sālote. Pea ʻoku mau muimui mai ai pē he sea ko Tuʻifua, pea mo e toenga ko eni ʻo e Kolisi Tutuku, ko ʻEfiloni, ko Taufa, ko Faleovalu, pea mo ʻAnita, pea ʻoku ʻi heni mo Melesungu, pea ʻoku ʻi ai pē mo e tokotaha ʻoku ʻikai ke siʻi ongoʻi lelei ke kau mai he laka ko Glenda, pea mo au ko ʻAtu ʻoku fakahohaʻa, pea ʻoku mau fiefia ke mau muimui folau mai he Taʻahine Hai Komisiona Tonga ki ʻIulope pea mo Pilitānia. Pea mau fiefia foki ke kau fakataha pea mo e Kolisi Tutuku kotoa pē he maʻalali ʻe hokosia ʻa e senituli ʻapiako ko Kuini Sālote. Mālō ʻaupito, Meliʻelau, maʻu faingamālie. ʻIo, ko ia, mālō. So ko e kau. ʻIo, tau ʻunuʻunu pē. ʻE tau fononga atu ai pē tautolu he tau kiʻi vakai ange ki he houʻeiki Kolisi Tutuku ke nau kiʻi talanoa mai pē. Ko e 61. 61 ki he 70. Pea mo Pilitānia ʻoku nau ʻi heni. Tau kiʻi ʻunu mai ki he Pita ke kiʻi fakamatala ko e fiefia ē. Mou meʻa mai ki ai. Tau kiʻi ʻunu pē ki he. ʻE fai ha fanga kiʻi fakamatala mai pē ki he toʻu ko eni mo e hā kiʻi manatu melie. Mālō. Ko e celebrate eni e taʻu 100 ʻo Kuini Sālote, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa pehē ha taimi. Ko ia ai ʻoku mau fiefia mo tā ʻemau kulo. Cynthia. Oh, lea something. Well, fiefia he aʻusia he taʻu 100 ʻo e kolisi. Ongoʻi langilangiʻia ʻaupito, fakamālō pē ki he ʻEiki ʻoku moʻui mai, mau toe lava fetautaulaki mai ki he meʻa mahuʻinga ko eni. Mālō. Cynthia Mone ia. Ko Lesieli Tohi. Ko ʻemau faiako ē, taha ʻemau kau faiako. Mālō pē tau lava ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko Lesieli au mei Lofanga. Mālō ʻetau aʻu mai ki Tongatapu ni, tau ʻilo ai e maama mo e ngaahi meʻa. Ka fiefia ʻaupito, ʻofa atu ki he kau kolisi tutuku kotoa pē. Mālō. Mālō, mālō. ʻIa, tau ʻunu fakataha pē ngaahi toʻu. Mālie, māfana e ngaahi toʻu. Tau fononga atu pē he. Hangē pē mou meʻa mai ki ai, kapau mou meʻa mai he tau live streaming. ʻAtā, ʻoku fakaʻofoʻofa e ngaahi teunga pea ʻoku fakaʻofoʻofa foki pea mo e 171 ki he 80. Ko ia, te u kiʻi ʻoange pē ki he kau kolisi tutuku ke nau kiʻi talanoa mai pē. Ko e fakafetaʻi ʻetau aʻusia moʻui e ʻaho ko eni, ko kimautolu ko e 1971, ko e taʻu kimautolu ʻo e Kuini, ʻa ia naʻa mau loki ako taha, mau faiako pē taha, pea mau ako pē ʻo aʻu ki heʻemau fakaʻosi ako he 71. Ko hoku tokoua ko eni he tafaʻaki. Mele Kaveinga Havea ka kuo fotu he taimi ni. Sesia Puloka, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻAna Seini Pōʻese au ka kuo fakaiku faiva. Fakamālō atu hoʻomou meʻa mai ke lava ke mau ʻasi atu. Pea ʻai ke hū atu mo e tax ko e fitu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻEiki pē kuo ne fai, ʻa ia ʻoku mau fakafofongaʻi atu e Taʻahine Kuini, ko ʻemau toʻu ako fakataha ia. Kuo siʻi pekia foki ʻa Maʻata Havea, ko ia e kapiteni Māmaloa homau taʻu, pea ko e puleako mālōlō pehē kia Siʻiveili ʻAholelei, ko ia e kapiteni e kalasi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e lea pē ia, fakafetaʻi, fakahōifua, tukupā. Mālō ʻaupito. ʻOfa lahi atu. Mālō, mālō ʻaupito. Ko ia, ʻoku meʻa mai pē ki ai, ko e fiefia. Ka ko e fiefia e kolisi tutuku. ʻI he kau ko ia ʻi he kātoanga. Ka ko ʻetau talitali pē eni ke hāʻele ke meʻa mai e Kuini. Taʻahine Kuini, pea tau kamata leva ʻa e laka. Kae kehe, tau ʻunuʻunu atu pē he. Ko e talamai ʻe Fusi ko e taʻu eni naʻe takisi ai ko ē ʻa Tefini ʻAhokovi Tūkia. ʻOku hangē ʻoku kiʻi mā Tefini he haʻo lea. Ka tau ʻunuʻunu pē. So ko Nuʻusila eni ʻoku nau laka makehe pē ʻa Nuʻusila ia. Ka te u kiʻi ʻoatu pē ʻa e faingamālie ke fakafeʻiloaki mai homou kau kolisi tutuku pea ʻai homou kiʻi manatu melie mai ki heʻetau polokalama. Mālō e lelei pea mālō e laumālie ʻa e Tonga kotoa pē. Fiefia ke fakafeʻiloaki atu e Kolisi Tutuku ʻa Aotearoa New Zealand, ʻoku mau ʻi heni, ko e motuʻa taha ʻemau folau ko e taʻu 86, pea ko e siʻisiʻi taha ko e taʻu 16. Ko au ia. Pea ko hoʻomou meʻa mai ko e kau fefine eni, ʻoku nau ʻi heni, pea ʻoku mau toe tataki e malanga ʻi he 10 ki he 1, pea mau toe taʻalo ʻi Pangai ʻi he fakameʻite ko ē ki he taumafa. Mau ʻofa lahi atu, fiefia Nuʻusila, mau felelei mai ʻo kau he fuʻu kātoanga fakakoloa mo taʻeʻiloa. Pea ʻoku ou kole atu, ʻe lava ke fakahoko atu ke mou fakahoko mai homou hingoa? Tā ko eni. Ko au ko e Mamaloa Matematika naʻe maʻu ʻeku huʻakau vao, maʻu mo ʻeku hakalo, mo e ngaahi faʻē kotoa ko eni, mau Mamaloa kotoa ko e kau faʻē. Leveleva e malanga ʻoku tatau. Mālō, Nuʻusila ia. Pea ʻoku ou tui pē ko e talitali eni e Taʻahine Kuini ʻoku meʻa mai. Ko ia te tau kiʻi ʻunu ki ai. ʻE te tau toki hokohoko atu pē ʻa ʻetau fakamatala. Ka tau kiʻi fakaongoongo heni ki he lotu. Pea mo e hoko atu ko ia ʻa e ʻamanaki ke kamata ʻa e laka. Kole atu, fakatulou atu Taʻahine Kuini. Houʻeiki Kolisi Tutuku, mo e fānau Kolisi Lolotonga, mo Tuʻi Taʻahine Kuini ʻi he malaʻe Mamaloa. Kimuʻa ke fakahoko e laka ʻi he pongipongi ni, ʻoku tau fakaafeʻi ʻa e puleako ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he Senituli, Faifekau Sela Taufa Lātai Lakepa, ke ne fakahoko ha lotu kae toki fononga atu ʻetau laka. Mālō ʻaupito. Kole atu ke tau kamata ʻaki ʻa ʻetau lotu. Haʻatau hiva ʻi he himi ko eni te u hua atu, pea u fai haʻatau lotu. 606 ʻo e himi, ko e ngāue tuʻukimuʻa ke fai ʻa e mālō he ʻOtua. Ko e ngāue. Mau fakafetaʻi. Langi lelei e ʻaho koeʻuhi ʻoku tafitonga e finangalo ʻa e ʻAfiona. Pea taʻimālie ai ʻa e fonua, laukau ai ʻemau moʻui, koeʻuhi ko e meʻa tonu heni ʻa e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, ka ko e Palesiteni ʻa e Kautaha Ako Tutuku, ʻe muʻa vaka atu he fuʻu vaka ko eni ʻe fakatē atu ʻi loto Nukuʻalofa, Ko e fuʻu konga kau kuo taʻimālie ʻi hono akoʻi kinautolu ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Pea neongo ʻOtua ʻoku laungeau pea lauafe laka te mau fai ʻi he ʻaho ko eni, ka ʻoku laumano e kakai kuo nau taʻimālie ʻi he teu fefine kuo fai he Kolisi Kuini Sālote. Mau fakafetaʻi ʻoku mau kau fakataha, Taʻahine Kuini ʻo Tonga, kae ʻumaʻā ʻEiki Titilupe Faneʻitupou Vavaʻu, houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku, ngaahi fāmili, ngaahi kaungāmeʻa, ʻoku nau lava mai ke fakahā ki Tonga ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua pea mo e tangata, ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e taʻu ʻe 100 ʻa e faitōnunga ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu. Mālō ʻEiki hoʻo ʻomi ha ʻaho lelei. Neongo naʻe fakaveiveiua ʻemau moʻui he ngaahi uike kuo hili pe ʻe fēfē ʻa e ʻaho ni, tā kuo tuʻutuʻuni he ʻAfiona, taʻofi ʻa e vai, pea fakaulo ʻa e laʻā. He fakatētau ʻa e Kolisi Kuini Sālote ke fakamahino, ko e fuka ʻo e ikuna, he ko e ʻOtua ʻoku aoniu. Taki muʻa e ʻAfiona he laka pea ke kau heʻetau fononga. Hifo ho Laumālie ʻo hāʻele ʻi he taʻu mo e patuni mo e ikau ifi hono kotoa pē. Kau mai ʻEiki ke ke taʻataʻalo hamau ngaahi fuka. Tau laka pea mo e ʻAfiona. Pea ka tau kai ikuna ʻo tau fakaʻosi mai ʻOtua ki he falelotu Senituli, ʻafio ai pē ai. ʻAfio ai ko homau ʻEiki mo homau ʻOtua, pea mau nofo ko hoʻo kakai. Mau hū mo kole ngaahi meʻa ni hono kotoa pē, ʻia Sīsū naʻa ne ako mai, kapau te mau lotu pea ke mau lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tapu hā ho huafa, ke haʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi ke pehē foki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku muʻa mai. ʻOua te ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Tau fakaongoongo ai ki he kōmiti laka, ki he fakahokohoko ʻo e laka pea mo e kau ifi. Ko ia, ko e lava ia ʻo e lotu. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni ke u fakahokohoko atu ʻa e laka ʻo e Senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko ʻene hili pē eni, ʻe kamata leva ʻetau laka, ʻe taki ʻe he ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko ʻene ʻosi ia ʻe hoko atu leva ki ai ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Hoko atu ki ai ʻa e ifi ʻa e kau polisi. Pea hili ia, pea hoko atu leva e 1951 ki he 1970. ʻOsi e ifi ʻa e kau polisi ʻe hoko ai e kau fāfā lāngilangi, hoko ai mo e kau wheelchair, hoko ai mo e kofu kaati, hoko ai e 1926 ki he 1950. Lava ia hoko atu ai e ifi ʻa e sōtia, 1951, 1970, kau PhD ʻa e Kolisi Kuini Sālote, hoko ai mo e kau fakafofonga mei Pilitānia. Lava ia hoko atu ai e ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, hoko ai e toʻu, 1971 ki he 1980, pea mo Nuʻusila. Lava ia hoko ai e ifi ʻa e Tonga High School, hoko ai e 1981, 1990, pea mo ʻAositelēlia. Lava ia hiki atu, hoko atu leva ki ai e ifi ʻa ʻAtele, 1991 ki he 2000, hoko ai ʻa ʻAmelika. Ifi ʻa e Tupou High School, 2001 ki he 2005. Ifi ʻa Tailulu, hoko ai 2006, 2010, 2011, 2015. Ifi ʻa ʻApifoʻou, 2016, 2020, ifi ʻa Moʻungaʻolive, 2021 ki he 2026. Taʻahine Kuini, ko e lava ia e fakahoko fatongia ʻa e kōmiti laka ʻo e ʻaho ni. Mālō. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Pea te ma kiʻi ʻunuʻunu atu pē ke ma kolosi ki hala, koeʻuhi ke teuteu ai ke tau kamata ʻetau laka. Mou meʻa mai ki ai he taimi ni, ko e Kolisi Kuini Sālote, nau take laka. Pea ʻe muimui mai ai pē ai, meʻa mai ai e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, pehē foki ʻa ʻEiki Titilupe Fanetupoupou Vavaʻu. Kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Pilinisesi ko Halaevalu Mataʻaho. Teuteu e laka. Ko e matāpule lahi pē ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻoku ne taki mai ʻa e laka. ʻAho ika Misa. ʻAho ika Misa. Ko e matāpule lahi ʻoku ne taki e laka. Pea ko eni kuo hoko mai pē ʻa e ifi. ʻE tau kau fakataha atu ai pē ai. Ko e faiifi foki e kolisi ʻa Samiuela ʻAtiola. Kau pē mo ia he laka. Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, Kuini Halaevalu Mataʻaho. Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, Kuini Nanasipauʻu, pehē foki ia Pilinisesi Sālote Pilolevu. ʻO e meʻa atu ʻi he laka. Ko e muʻa ia ʻo e laka. Pea ko eni ʻe hoko mai ai e ifi ʻa e kau polisi. Hoko mai ai e ifi ʻa e kau polisi. Pea ʻe toki hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ʻe hokohoko mai ai. Pea mo e ngaahi kau ifi ia ʻa e ngaahi kolisi, ʻe nau kau ai ʻi he maʻalali mo e kātoanga. Mou toki meʻa mai pē heʻetau ngaahi ʻata. Hangē naʻe kiʻi talanoa e kau kolisi tutuku ʻanenai. Ka ko ʻetau ʻata, ʻoku afe hake ki heʻetau live stream. Meʻa mai ai. Ko e 1951, 1960, 1920, 1950. Hangē ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, mahino pē ko e makapuna pē eni, ko e fānau ʻo kinautolu mei he ngaahi taʻu ko ia. ʻI laka pē hangē ʻoku kiʻi vave e laka ki he faʻahinga laka ko eni, ko e foʻi takai ko eni mei heni ʻo ʻalu hake ai ko ē ki Halataufa ʻo ʻalu ki Palasi. Ngalingali ko e kiʻi foʻi laka ia. Ko ia, ko e ngaahi pena ʻo e, ko ia. Ko e ʻofefine eni ʻo Kalolaine. Tau kapa lata ʻi Falefehi ʻAhomeʻe. Ko ʻene tamai ko Siole Latumailangi, ko e mokopuna Maʻatu mo e mokopuna ʻAhomeʻe. Mou meʻa mai pē. Matāpule Lahi 1927, Maamaloa 1929, Tiuta Lahi 1929 ki he 1930. Ko e fuofua Tiuta Lahi Tonga eni ʻa Kuini Sālote. Pea ko ia ʻoku mamafa fofonga e makui. Mo e ʻofa lahi atu ki he Kuini Sālote kotoa pē. Ko Sofia ʻEma Fonua, Sālote Taulanga, Fonua Taulanga. Ko e makui ia. ʻOfa atu. ʻUnu mai ʻa e ifi ʻa e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e Royal Corps of Musicians. Ka nau hoko mai. ʻOku meimei foʻi kulupu ʻe taha, kau ifi ʻe taha. Koeʻuhi pē ke nau ongoʻi pē ʻoku nau kei māfana pē. Fai ai foki e ngaahi laka ʻoku ʻalu atu e ifi ia ʻi muʻa hē kae hangē ʻoku meimei fakalongolongo e toenga. Ka ko eni, kulupu ʻe taha, ifi ʻe taha ki ai. Ko ia ko e, mou meʻa mai pē ki he ngaahi pena. Ko e kau mataʻitohi eni. Kau nau ʻi ai he taimi ni. Maika, ko ia. Ko e hoko atu eni ki he kau mataʻitohi ʻa e kulupu ko eni. Ko ia, tau kau fakataha ai. Pilitānia eni hangē naʻa ku talanoa ki ai, taki mai ai ʻa ʻEikifane Tupou Vavaʻu. Ko e toenga leva eni ʻo e ngaahi toʻu. ʻOku meʻa mai pē ki ai hangē ko ē naʻa tau ʻosi kiʻi fakatalanoa pē ʻanenai ki he niʻihi ʻo kinautolu, ka ko eni ʻoku nau, ko e laka eni kuo fakahoko. Ko e ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Nau hoko mai, pea mo e kulupu hoko. Ko e toʻu eni 71 ki he 80. Vave pē ʻunu mai e ngaahi toʻu. Sio mai pē ke faitā ke mou ʻasi lelei. Sio mai pē ke faitā ke mou ʻasi. Live stream ē. Ko ia. ʻUnu mai, ʻunu mai. Nataia Lupe Puloka, Puloka Moala. Ko ʻene kiʻi fānau eni mo hono kiʻi moko, ʻoku nau taki e laka. ʻOfa atu. Ko ia, Lupe, Nataia Lupe Moala. Ngaahi taʻu ʻaki mo meʻa mai pē ki he ngaahi penata 1965 ki he 2000. Ko e 2026. ʻUnuʻunu mai pē ofi mai ki he ngaahi taʻu ko eni kimui. Ko ia, ko e ako māʻolunga eni ʻo Tonga, ʻoku nau ʻunu mai ko eni. Hoko mai pē mo e ngaahi toʻu ai kia kimui mai ia. Ko e Ko e 1981 eni ki he 90 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. 2003, ko e taʻu ia ʻe 1978 naʻa mau hū ai, ko ʻemau ʻosi leva 1983. ʻA ia ko e kau fefine naʻa nau talavou, haʻu ʻa Nuʻusila, haʻu ʻa ʻAmelika, haʻu mo ʻAositelēlia, pea mo e kau lōkolo ko eni mautolu mo au mo haʻu mei Filipaini. Ko ia mālō, mau tuetue, mau fiefia he aʻu ki he senituli ʻo e ako, Kuini Sālote, pea mau fiefia he ʻaho ni. Koeʻuhi ko ʻemau kei moʻui, mau kei lava lue lelei, teʻeki ai ke mau wheelchair. Ko ia. ʻOfa atu. ʻOfa atu. Lawrence eni ko e star sport eni ʻo homau taʻu. Ko eni ko e taki eni ʻemau 1980 ki he 86. Pea ko e Mamaloa Lomaile, Meleane Safi, ko ena naʻe maʻu homau toʻu, pea ko e taxi ʻe taha homau toʻu pē. Pea ko eni ko mautolu eni. Pea ko au ko e ngaahi moʻua tuʻo lahi, ka ko e hoa faifekau. Mālō. ʻAi ko e taxi ko Meleane meʻa, ē? Meleane Safi. Honor roll. Hurry up. Mālō ko ena ko faʻa ʻeke pē moutolu, ē? Ko ia, hokohoko mai pē ngaahi toʻu ko eni ʻoku tau ʻi ai. fakamatala ko homou toʻu. Ko hai, hai ko teli ai. ʻIo. Mālō, ko e fuʻu teli eni ko Famaʻu Ngātalaʻa, nau fakatahataha mai mei ʻAmelika, ʻAositelēlia mo Nuʻusila ki he kātoanga senituli. ʻOfa atu ki he houʻeiki ako tutuku hono kotoa. Mālō. ʻIo. Mālō. ʻIo. Ko e toʻu eni ʻoku ui ko e Kaunaite ʻa Manufaupula. ʻA ia ko e 1983 ki he 86, 88. Moʻoni. Ko e star sport ē ʻa e Kolisi Kuini Sālote ko Siu Lololiku. Mālō, ʻAositelēlia eni, ē? ʻIo, ko e palesiteni ē, ko Valamotu Palo. Mālō, ʻAositelēlia. Welcome to Australia. Hello, hello. ʻOfa atu. Ko ia ʻoku tau ʻunu atu tautolu ko eni, ko e Kolisi Tonga eni. Nau ʻunu mai ko eni ki he taimi ni. Ko e takiifi foki ko eni e Kolisi Tonga ko Polaʻavaka Tatafu. Ko e foha ʻo ʻAkanesi Tuʻifua pea mo Kakala Tatafu, ko e puleako mālōlō ʻo e Kolisi Tonga. Ko e mokopuna ʻo e ako tutuku ko Vaiola Palu, ko e toʻu ia taʻu 1971, fakataha mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu ʻo e toʻu ko ia. Makehe, ʻe toe masani atu e teunga ʻo e kau ifi ʻoku afei ʻa e takilaka, ko e kahoa paʻanga ʻAmelika ʻataʻatā pē, sisi ʻaki ʻa e paʻanga Tonga. ʻOku lava pē ke lau atu e hingoa heni, ko e sisi mo e afei, ko e 3000, ʻe tā pē ʻa ngali, ko ʻAmelika lahi ia. ʻE, mālie. Ko ia, ko e hoko mai pē ngaahi toʻu ko eni, tau ʻi ai he lolotonga ni. ʻO, ko e kau sipote ena Nuʻusila eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko ia. Ko e kau sipote tutuku eni. Mālō lahi, ko e kau sipote tutuku eni ʻa fakataha pē ʻAmelika, ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Ko au ko ʻElisapeti ʻUluaki ia au. Mei Veitongo, Folaha, Vaini, Lotema. Ko e kau sipote taka. Ai, ʻEiki Leanahola. Vahaʻi. Pehē foki ē ʻo ia. ʻAinise mo Taumoepeau. Lady Kalaniuvalu. Ko e toʻu ia ko eni. Kau taʻiloa ʻe 81 ē. Mālō e tau maʻu e ʻaho ni. Ko e toʻu ako eni ʻa e fakatuʻamelie ki he ikuna. Tau fiefia kotoa pē tau kau e senituli mahuʻinga ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e 91 ki he 2000. ʻA e meʻa ko ē. Pea ko hono fakakātoa. ʻOfa atu Tonga kotoa. Ko e kau laka eni mei USA, ʻIkale, Uē! Go America! Love you! Mālō. ʻOku sio mai ko e faitā ē, ko e tatalo ki ai. Ko e hā? ʻO, ko e toʻo e tapaka ki ʻAfinetoli, ko e 1989 ki he 95. Mālō. ʻIo, kātaki ko e taʻu mautolu Siaila, 96, 97. ʻA e taki Sia ia Lupe Fotofili, ʻi ʻAositelēlia, pehē kia Meleane Mataitonga, ʻoku lolotonga ʻi Siapani ia. Pea ko e mau matāpule ai ko Siueti, pea mo siʻi Luseane Silatolu ka ko ʻene pekia. Uai, ʻofa lahi atu. Siaila, 96, 97, bye. Mālō, Melie, ʻIolani. ʻOfa atu. Tau ʻunu atu hē, ko e kau ifi ʻa e Hako Māʻolunga ko Tupou. Hangē ko e lave, ʻoku ʻi ai pē e ifi ia mo hono kau laka. ʻOku ʻi ai pē kau laka ko e toʻu, ko e kulupu kotoa pē ʻoku ʻi ai pē hono kau ifi. Tupou High eni ʻoku nau taki kinautolu ko eni he kulupu ko eni. ʻO, ko Fisi eni. Pula, pula, pula. ʻIo. ʻIo, fakafetaʻi ʻetau maʻu e senituli ʻo e ʻaho ni pea ʻoku mau foʻi fea. Ko Fisi eni mau fakafofonga mai, taki mai ʻa ʻAnafa, kae ʻumaʻā Fekita ʻOtoikamanu pea mei Fisi, kae kehe Setuata, poupou ki heʻemau fānau. Ko e mau ʻofa lahi atu, mālō. Live stream ʻe ʻalu ʻi māmani kotoa. Toketā ʻAmelia Lātū. Kau suka hena. Mālō. ʻUnu mai pē ngaahi kulupu, mei pē haʻu e fakatoʻu ako, haʻu pē mo e fakavahefonua pē. Hello. Hello. ʻAi maʻu mo tā ʻasi lelei. Sio mai ki he tā. ʻIo. Sio ko e. Ko e. Mālō. Ko e toʻu fē eni ʻa e kiʻi fakamatala? 2025. 2025. ʻUnu mai ko Tailulu. Kolisi Tailulu. Kau he poupou e kātoanga. ngaahi toʻu eni ki mui ni mai ko e 2006, 2010, ko ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Taʻu eni naʻe kamata e foomu 7 ko ē ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea ko ia eni lolotonga ko eni. ʻOku tatalo. ʻE anga fēfē? Haʻu hake fakamatala ʻo mutou. Ko ia, ko e ngaahi toʻu eni ko ia ʻoku tau kau fakataha atu mo ia he taimi ni. Toʻu fē eni? ʻAi mai mo kiʻi fakamatala ke. Ko e hā e meʻa te. Ko e meʻa pē naʻa mau siʻi ʻiloa ai, ko e nofo lalo sitepu he laipeli, ko e taʻu eni 2026 ki he 2010. Mālō ʻaupito, ʻofa atu, kāinga ʻo e, hei, ʻofa atu. Ko ia, kei fakaʻosiʻosi atu pē ʻa e ngaahi toʻu. Teʻeki ke u vakai pe kuo aʻu e ʻuluaki toʻu ia ki Palasi. ʻE tuʻunga ko eni. Hello. Hello. Te ke ako ʻi fē? Where you going to school? Tonga High School. Tonga High School. Tonga High School. Tatalo ke tau faitā. Hello, hello. Ko ia ʻoku tau kei fakaʻosiʻosi atu ʻa eni, ko eni ko e muʻa e laka eni kuo ʻosi aʻu mai ki he hala Sālote he taimi ni. Mālō. Ko ia. Ko ia. Mālō. Ko e 2026 ki he 2012. Kei toe pē ʻa loto, teʻeki ke ʻosi mai ia. Malimali. Nā taha ki lea mo. Lea, ʻio, ʻave ke mau taxi. Mālō e lelei, mālō e maʻu faingamālie. Ko e kiʻi toʻu ko eni ko e toʻu 2006 ki he 2012 ko e faitanga ni. Mau fiefia ke mau kau fakataha he kātoanga senituli taʻu ko eni, mālō ʻaupito ʻene ʻofa atu. Toʻu taki mate loi ē. Mālō. Tatalo. Tatalo, malimali, malimali. Malimali. Toʻu fē, mana, fakamatala. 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 Mālō e lelei. Ko e mau, ei, ko e mau kata. Ko e Ko e toʻu eni 2007 ki he 2013, mou meʻa mai pē ki ai. ʻOku mau maʻu e moʻui fiefia. Fetakinima ʻi he ʻofa, ʻofa atu. Ko ia. Tatalo. Mālō. Hoko mai ai, ko e. Hoko mai ai ʻetau ifi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Ngalingali pē ko e fakaʻosiʻosi mai eni. Ka kuo ʻosi tukituki mai e ʻuluaki kuka e laka ia ʻi heni. Kolisi ʻApifoʻou. Haʻu e peni ki konga ki mui ni mai ʻo e ngaahi toʻu ko eni ʻa e 2000 tupu mai eni, ke fakaʻosiʻosi mai ai pē heni. Haʻu. Haʻu kiʻi fakamatala mai ko homou toʻu. Kiʻi fakamatala ʻe ko homou toʻu. Ko ʻemau toʻu pē eni, ʻoua ʻe fiu he fai lelei. Ko ʻoua ʻe fiu he fai lelei. Fai lelei taimi kotoa pē. ʻOfa lahi atu. Kolisi Fefine. ʻOfa atu. ʻIo, mālō, Seketa. Ko ia hangē ko hoʻomou meʻa ʻi. Ko ena kuo ʻosi aʻu mai ʻa e muʻa ia laka ki heni, ki Saione, ki Maamaloa. Ka ʻoku teʻeki ke ʻosi māloto ia. Ko e laka ia ʻo e houa ko eni ia, ʻoku tau pehē pē. Ko hoʻomou meʻa mahalo. ʻIo, ko ia. Ko e. Hello, everybody. No, Tanima, tala mai, tala mai. Fakafetaʻi, ko ʻemau fakafetaʻiʻanga pē, ko ʻemau kau he celebrate ʻa e taʻu 100 ko e taʻahine ko Kuini Sālote. ʻOfa atu mautolu, no, Tanima. Mālō, mālō. Ko ia ko e fakaʻosiʻosi atu ai pē eni ʻetau fononga fakataha atu ai pē ai, ko e 2016 ki he 2020. ʻA e ngaahi, ko e toki 2020 eni, teʻeki ke aʻu mai ki he 2025. Ka kuo ʻosi aʻu mai laka ia ki heni. ʻA e taki ko ia ʻo e laka, kuo ʻosi aʻu mai ki heni ki Maamaloa. ʻA ia ko e tali pē ia ke mavahe mai ʻa loto, ka nau hū atu ki loto ʻa e konga ʻuluaki naʻe taki ko ē kau polisi ʻanenai. Ko eni ʻoku nau ʻosi heni nautolu ia ki he laka. ʻA ia ʻoku ʻalu e taimi ʻoku kiʻi, naʻe ʻalu ʻanenai. ʻA ia ko e tuʻu ia ko eni, ko e tuʻu mai pē ia mei hē. ʻA ia ko e ke toe ʻalu ha maʻu mei he ko e tuʻu ia ha maʻu. Ia, ko e feingaʻi pē ke hū e laka ia ki loto. ʻE feingaʻi pē he taimi ni ke nau kiʻi vaheʻi hake pē ka hū atu e laka ki loto. Koeʻuhi kae lava ke ngaʻunu mai ʻa e, ʻuhinga ke ngaʻunu atu. He ko e tuʻu ko eni, ko e tuʻu ia koeʻuhi ko e tuʻu ko ē ʻa e taki muʻa. Ka ko eni ko e ngaʻunu. Ko e ngaʻunu ʻa e laka. Ko ia ko eni ʻoku tau ʻunu ki ai. Moʻunga ʻŌlive. ʻIo. Kau ifi eni ʻa Moʻunga ʻŌlive eni, nau kau he poupou. Kau he poupou e kau ifi ena Moʻunga ʻŌlive. Ko e 2021, ko e fakaʻosi eni. Ko e fakaʻosi eni ʻoku tau ʻi ai, ko e 2021, 2025 eni. Kope. ʻI ai ha taha ke kiʻi lea homou toʻu ke fakamatala. Taha lea. Mālō e lelei, ko ʻemau toʻu ko e toʻu 2021 kimautolu, pea ko e Pulu Tāmafua hingoa ʻemau toʻu, ʻoku mau ʻoatu ha pōpoaki talamonū kiate kimoutolu, kau mai, meʻa mai Senituli, ʻofa atu. ʻIa, ko e fakaʻosiʻosi atu eni ʻetau ngaahi toʻu fakaʻosiʻosi eni. ʻOfa atu Fena, ē! Kau fakataha ʻi he taʻataʻalo fiefia, nau kau ʻi he maʻalali ʻo e Senituli ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Ko e fakaʻosiʻosi pē eni, ko e 2021, 22, 23, 24, 25. ʻA ia ko eni ʻoku nau fakaaʻu atu ko eni he taimi ni. Ko e 2024 eni. ʻIa. Mālō ʻaupito ʻemau faingamālie, ko ʻemau toʻu ko e taʻu 21 ki he 25, ko ʻemau laka fakataha pē. ʻIa, ko e mālō pē ʻemau tausia mai ʻa Ko ia, ʻa ia ko e fakaʻosiʻosi mai ai pē ia ʻa e toʻu ko eni, ʻo e ngaahi toʻu. Ko e 2025 eni, tau aʻu mai ki ai. Pea ko ʻene kakato ia ʻa e 24, 25, pea tau, ko ʻene kakato ia. Ka toe leva e Kolisi Lolotonga. Hello, hello. Kiʻi malimali ena. Malimali lalo pau. Ko ia. Ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Kuo kakato ia. Pea ʻe hoko atu leva ʻa e polokalama ia te tau fanofonofo ai ki he polokalama ʻoku hoko. ʻA ia foki ko e Manatuʻi foki ko e kolisi ʻoku kei toe. Kolisi Kuini Sālote eni ʻoku kei toe. Te mou meʻa mai pē ki ai ke kau ʻi ko e ifi ena e kolisi, ko ʻenau toe liliu tuʻo ua eni ʻanautolu. ʻA ia pē naʻa mou meʻa ki ai naʻe kamata ʻanenai, ko ʻenau toe liliu tuʻo ua mai eni ke fakakakato ai ʻa e kolisi. Ko e kolisi eni ʻoku ʻi ai, ʻoku nau laka he taimi ni ke fakakakato ʻaki ʻa e laka ʻo e senituli. Ko ia, ʻoku meʻa mai pē ki ai, ko e kamata he kau matāpule, form 7, ʻalu hifo ai pē ai ki he form, ki he ngaahi fale, nau laka fakafale. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga fānau, kuo ʻosi takitaha pē Pine ʻo e senituli e kiʻi taʻahine ako kotoa pē. Toko 800 tupu ki he 900 e fānau ako e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko ia eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. ʻOku kiʻi makehe foki, ʻanenai foki naʻa ke mou meʻa mai. Ko e laka ko ē ʻa e kau kolisi tutuku, longoaʻa atu. Ko e laka ko eni e fānau, ko e molumalu atu. Naʻa mo e kiʻi malimali, ʻoku ʻikai ke. TTI eni ʻoku nau ʻunu mai ko eni. ʻA ia ʻoku ou tui pē mahalo ko e fakamuimui taha ia ʻa e ngaahi kau ifi, TTI. Ko e fakaʻosiʻosi eni ʻa e kolisi, ʻa ia ʻoku tau ʻunuʻunu atu ki ai he taimi ni, pea ko ʻene kakato ia ʻa e laka, hangē pē ko ē ʻoku mou meʻa ai, kuo ʻosi fakanofonofo ʻa Saione ia ʻi he taimi ni, ʻa ia kuo aʻu mai e ngaahi kupu ki muʻa ia e ngaahi toʻu kolisi tutuku, kuo nau ʻosi fakanofonofo kinautolu ia ki Saione. Ka ko ʻene toki fakaʻosi atu eni ia ʻa e laka mei he malaʻe Māmaloa. Ko e fānau ako lolotonga ʻoku nau fakaʻosi atu ʻetau laka. Mahalo ko e fakaʻosi eni, tau ʻi ai he taimi ni. Ko ʻetau kulupu fakaʻosi eni ʻa e kolisi. Nau hū mai ki tuʻa mei Māmaloa. ʻA ia ko ʻene fakaʻosiʻosi atu ai pē ia ʻa ʻetau kau laka. Faifekau, mālō. Ka ko ia, ko ʻene lava atu ia e laka mei heni, mei he malaʻe ko Māmaloa. Naʻa mai ai pē ko e feinga pē ke fakakakato atu ai pē ia ʻa e Māmaloa, koeʻuhi ke maʻu kotoa e ngaahi toʻu. Ka ko eni hangē pē ʻoku mou meʻa mai ki ai he taimi ni, ko e hū mai pē ena mei he vahaʻa kolo ena, afe hake ai pē he Sālote, hū mai pē ki Saione. Kuo ʻosi aʻu mai ia ki heni ʻa e laka, ka ko ia pē naʻa mou meʻa ki ai ʻanenai ʻi heʻetau laka. Ko ia mou kei meʻa mai pē moutolu ia ki he Laka. ʻOku kei takai pē Laka ia ʻi loto Nukuʻalofa. Hangē ko ena mou meʻa ki ai. ʻA e kau fakataha atu ko ia ʻi he houa ni. Kae kehe, ko ia, te tau maki ʻunuʻunu atu ai pē he. Ko e maki ʻunu ko eni ko e ʻunu pē he vahaʻa kolo pē. Ke te fuʻu ʻunu maʻu ke tau faʻa hau. He ko ena naʻe ʻosi kakato pē ia ʻi heni. ʻI he tau faʻa hau. Ka maki ʻunuʻunu pē ki he ke toe liu atu pē tau ngaahi ʻata. Koeʻuhi ke tau kei kau fakataha ai pē mo ia ʻi he houa ni. Mou meʻa mai ko ē ki ai. Oh. Kuo ʻosi maau pē mo e ngaahi tēniti ia ʻi heni ʻi Saione. Hangē pē ko ia naʻa mou meaʻi pē ʻi he ngaahi houa lotu ko ia fakafetaʻi naʻa tau fononga mai mo ia. Kuo ʻosi maau pē ngaahi tēniti ia ʻi tuʻa, ʻi he tafaʻaki fakahihifo, ʻi he tafaʻaki fakahahake. ʻOsi tō tēniti pē mo e sea ki ai. He kuo pau pē ke fonu ʻaupito, ʻaupito ia. Ifi ʻa e Ako Māʻolunga Tonga te nau mātuku atu ai pē nautolu he ki Mamaloa. ʻA e ngaahi kau ifi. Hae afe houʻeiki kolisi tutuku ia ki loto ki Saione. Kae hangatonu mai pē kau ifi ia. Hangatonu mai pē kau ifi ia ki Mamaloa. ʻO nau toki movete mei ai. Ki ai. Ko e kau eni he fuʻu laka lōloa faufaua moʻoni ki heni. Ko e kau māmālie lelei pē. ʻEnau fononga. Mahino pē tūkunga ʻoku ʻi ai e ʻea ʻi he kātoanga ʻoku vela, ʻoku kiʻi vela pea ʻoku ʻafu. Ka ko e anga ia ʻo e ngaahi ia, ʻa e nau eni he ʻaho kakato. Ko e pai, ko e konga mahuʻinga ia ʻo e mahuʻinga ia ʻo e kātoanga. Tautefito ki he tūkunga ʻoku ʻi ai e ʻea natula. Ka ko ia, mahuʻinga ʻaupito e vai. Ko e fakamanatu. Mahuʻinga pē ʻo fakamanatu maʻu pē ia ʻi he Potungāue Moʻui. Pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ko e vai, ko e meʻa mahuʻinga. ʻE toʻotoʻo pē. Naʻa mo e lue ko eni, kapau ʻe ʻi ai pē ha ngaahi sponsor vai ia, ʻe ke tufa pē vai mo nau lue pē. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke ʻi ai e vai. Ka ko e anga ia e fiefia. Ka ko eni kuo ʻosi fakanofonofo ʻa loto Saione ia ʻi he lolotonga ni. Lahi pē mo kinautolu ia e houʻeiki kolisi tutuku, nau ʻi tuʻa pē nautolu e ngaahi tēniti koeʻuhi ko e ʻea, hangē ko ʻenau lave ki ai, koeʻuhi ko ʻene mokomoko pē ʻa tuʻa, ʻi ai ha kiʻi ʻea ʻi tuʻa. Ke nau fakamokomoko pē, koeʻuhi ko e fuʻu taimi māfana ko eni e ʻea ʻoku tau ʻi ai. Ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e polokalama he taimi ni, ʻa ia ko e kakato mai pē ʻa e laka ia, kei lele mai pē laka ia mei he hala Tāufaʻāhau. Nau kei ʻunu mai pē nautolu ia e laka ʻi he hala Tāufaʻāhau. Ka ko e lolotonga ni ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi, koeʻuhi ko e poupou ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku tau fekauʻaki ai. Ko e kiʻi fakaongo pē ko ena ia ko e ambulance pē. Mahuʻinga pē hangē ko ʻenau lave, ʻoku tautautefito ki he kau kolisi tutuku, ʻoku nau kiʻi taʻu matuʻotuʻa ange. Pea ʻoku nau kiʻi ʻikai ke nau fuʻu malava e ngaahi taimi ʻea māfana ko eni. ʻA nau fakapotopoto pē ki he ngaahi fāmili ke nau mālōlō pē ʻo meʻa mai pē heʻetau ngaahi live stream. He koeʻuhi ke nau ongoʻi kātoa ange pē. Kau hangē pē foki ko e lave, ʻoku faʻa fakahoko atu ia ko ē ʻe he makapuna mo e fānau ke nofo. ʻOku nau kiʻi fetaulaki nautolu ia ai. He koeʻuhi ʻoku vilitaki pē ʻa e kau kolisi tutuku taʻu 88 ia ke nau aʻu mai pē nautolu ki heni. Ke nau aʻu mai pē nautolu ki heni. Koeʻuhi ke nau kau ʻi he kātoanga. Ka ʻoku toe tafaʻaki ʻe taha ʻa hono toe feinga ke tauhi. Pea mo tokangaʻi ai pē kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau fiefia. Hangē pē naʻa mou meʻa ki ai ʻanenai, ʻa e talanoa mai e kau aʻu pē ki he ʻalu saliote, ʻoku kei haʻu pē ia. Ia, ki heni, ki he kātoanga. Haʻu mei muli, haʻu mei motu, tau kau fakataha atu ai ʻi he kātoanga ʻo e senituli ʻoku tau lōnuku ai ʻi heni, ʻi he lolotonga ni. Ka ko e faingamālieʻanga ia ʻe anga e fononga ʻetau polokalama. Tau kei ʻunuʻunu atu pē ke kakato e laka. Ko e toki kakato e laka, pea mahino leva ia ʻoku kakato ʻa e fononga ko ia ʻa e kātoanga. Kae kehe, ko e ʻunu ko eni ʻa e polokalama ʻi he lolotonga ni. ʻOku ʻi ai e faingamālie ʻoku tau kau fakataha ai, hangē ko ena ʻoku kiʻi lave ki ai ʻanenai ʻi he laka ko eni ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku makehe ʻa e laka ko eni ʻa e Kolisi Tonga. Lolotonga ko eni ʻa e kātoanga. Hangē ko ena ʻoku kiʻi fakamatala ʻanenai ʻa e taki laka. Naʻe ʻi ai ʻa hono kahoa, naʻe ʻi ai pea mo hono sisi. Ko ia ʻoku, ko e taimi ni matuʻu atu ko eni ʻi heni, ko e foʻi tuliki tonu pē ia ʻoku ʻamanaki ke haʻu ki ai ʻi Fisi. Ko e kiʻi poko makehe. Ko ia ko e, ka ko ena ko e laka ena ʻoku kei fakaʻuaʻu mai pē. Kei taimi lelei pē ia. Ko ʻetau toki hiva eni, toki kamata e polokalama eni ʻe 10. Fakanofonofo lelei. Pea tau kau fakataha atu ai pē ai ʻi he faingamālie. Ko e taki laka ko ē ʻa e, ko e taki laka ko eni ʻa e Kolisi Tonga. Ko e, ko ena ʻoku kiʻi fakamatala ko ē ʻanenai. Ko e talavou ia ko Pola ʻAvaka Tatafu. Pola ʻAvaka Tatafu, ko e foha ʻo ʻAkanesi Tuʻifua Tatafu, pea mo Kakala Tatafu, ka ko e puleako ʻAtele, puleako ʻo e Kolisi Tonga. Ka ko e talavou ni, ko e mokopuna ʻo e ako tutuku ko Vaiola Palu. Pehē foki, ko e taʻu 1971 ia. ʻA ia ko e toʻu ko ia ʻa Vaiola, ko e toʻu ia ʻo e Taʻahine Kuini, ko Nanasipauʻu, Kuini Nanasipauʻu. Ka ʻoku makehe, he ʻoku masani e teunga ko ia ʻo e takilaka ko eni ʻa e Kolisi Tonga. ʻA ia ko hono teunga, hangē ko ia naʻá ku kiʻi fakaongo atu ʻanenai, ko eni ʻoku fokotuʻutuʻu mai e Kolisi Tonga ke fakahoko e kiʻi konga ko eni ʻo e polokalama naʻá ku lave ko ē ki ai. Te nau laka mai heni, pea ko hono teuteu, ʻa ia naʻá ku lave ki ai, ko hono afeʻi, ko e fuʻu kahoa paʻanga ʻAmelika, pea ko e sisi, ko e paʻanga Tonga ia. Ka naʻe laka mai ko ia e takilaka ʻanenai, ʻoku kiʻi lauʻi vave atu pē he anga ko ē ʻeku vakai, hangehangē ha 3000. ʻI he 3000. Ko ia, ʻAmelika lahi ia. 3000, ka ko e ʻAmelika, pea mo e Tonga. Ko ia, ko e taimi ni ia ko ena, ko e ifi ena ʻoku nau laka mai. Pea ʻe meʻa mai leva ʻa e talafekau lahi ko ia ʻa Tonga ʻi Pilitānia mo ʻIulope. ʻA ko Ko ia ʻi he lolotonga ni, ʻEiki Titilupe Fanetupo Vavaʻu, Tuita Tuʻivakanō. Ko ia ʻe meʻa mai ke huʻi e pale ʻo e takilaka. ʻA ia ʻoku soko mo meʻa mai ki ai he taimi ni. Ko hono sisi ena. Pea mo e kahoa. Afeʻi. Ko ia ko ʻEiki Titilupe Fanetupo Vavaʻu. Meʻa mai ke ko ena, ko e huʻi e pale. Fuʻu kahoa paʻanga ʻAmelika, pea mo e sisi paʻanga Tonga. Ko ia. Ko ena ʻoku ʻi ai he lolotonga ni. Ko e fakalāngilangi ia kuo fakahoko ʻa e houa ni. Ka ko ena ʻoku tau kau fakataha atu ai. Ko e konga makehe ia ʻo e polokalama ʻoku tau lolotonga fononga mo ia ʻi he lolotonga ni. Pea tau kau fakataha atu ai. Kei muimui mai pē e ifi ʻa e Kolisi Tonga e ngaahi lolo ʻa Halaevalu eni. Ko e lolo ʻa Halaevalu eni ʻoku nau ʻunu mai ko eni te nau afe pē ki loto. ʻA e toʻu ko e lolo ʻa Halaevalu ia, ko eni ʻoku nau, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē ngaahi toʻu, te nau, ko e foʻi oneone eni, ko e lolo ʻa Halaevalu ē, ko e foʻi oneone, nau laka fakavahefonua ki pē kinautolu ia. ʻI he lolotonga ni. Ka ko hono fakakakato pē ia ʻo e toʻu. Nau lava mai ko ia mei he ngaahi vahefonua. Haʻapai. Mālie Haʻapai. Ko ia, pea ko ʻene fakakakato mai ai pē ai, ʻoku laveʻi atu pē ʻi he taimi ni, ʻi he mangafā ko eni ʻi Saione, ko ʻAmelika eni ʻoku nau ʻunuʻunu mai ko eni. ʻA ia ko e takai mai ko eni ʻoku fakaʻapaʻapa. Fakaʻapaʻapa ai ki he taʻahine ki he Fale ʻAlo. Nau meʻa ai mo e taʻahine kuini. Nau meʻa pē ʻi he meʻaʻanga ko eni ʻi he fakamokomoko ʻi he tauʻanga meʻalele ʻo e Haʻele. Meʻa ai e taʻahine kuini, Kuini Nanasipauʻu, pehē foki ki he taʻahine pilinisesi Lātūfuipeka. Pea mo e kiʻi tamaiki pilinisesi ʻo loto palasi. Pilinisesi Salaivalu Mataʻaho. Pilinisesi Sālote Pilolevu. Pea ko e maʻimoa ia tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. ʻA ia ko e kei fakaʻuaʻu mai pē laka ia. ʻA e faingamālie ko eni, koeʻuhi ke fakakakato atu pē ia. Pea ʻi he taimi tatau pē, hoko mai e taliui ko e toe konga mahuʻinga foki ia ʻo e polokalama mo e kātoanga. ʻA e taliui. Ko eni ʻoku tau teuteu tautolu ke tau fakanofonofo ki ai. ʻI he lolotonga ni ia. Pea mo e faingamālie ʻo ʻetau fengāueʻaki, mo ʻetau kau fakataha atu ʻi he houa ko eni. Ngaahi houa fakakoloa eni ki he houʻeiki kolisi tutuku ʻoku nau lava mai mei he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e kolope. Koeʻuhi ke kau ʻi he maʻalali ʻo e kātoanga ʻo e senituli. Ko ena ʻoku kei tangane pē laka. ʻOku kei haʻu pē ʻa e laka ia ʻoku teʻeki ai ke ʻosi mai ia. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai. ʻA e laka māfana ko ia ʻoku tau mātā he ʻaho ni. Okay. Kei fakakakato mai pē ngaahi toʻu, ngaahi vahefonua. Ka ʻoku ou laveʻi atu kuo kamata ke fakanofonofo ʻa Saione, kuo meʻa atu e taʻahine kuini ia ki loto, ki Saione, meʻa atu ai pea mo e taʻahine pilinisesi, ʻa Lātūfuipeka Tukuʻaho, ko ena ʻoku nau meʻa ki loto ke meʻaʻanga, koeʻuhi kae kamata ʻa e polokalama ia ʻoku tau hoko ki ai. Pea ko ia ʻoku mou meʻa ki ai. Ko ia, ko e fakakakato mai ai pē ia e laka ʻi he houa ni, fakaʻuaʻu mai e toenga. Pea ko e faingamālieʻanga, ko e laolao ʻa natula, faingamālie ʻa natula, koeʻuhi ke faingamālie ai e ngaahi kātoanga ʻo e polokalama ko eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he lolotonga ni. Uifi ʻoku nau tokoni ʻi he laka. Ako māʻolunga ko Tupou ia. meʻa mai pē ki he taimi ni, ʻa e kei holo ʻi Tonga pē fakaʻuaʻu mai e ngaahi toʻu. Hangē pē ko ena mou meaʻi, naʻe aʻu mai e muʻa ia ʻa e takimuʻa ia e laka ia ki heni, ki Mamaloa, ʻikai ke ʻosi māloto ia ʻi tuʻa. ʻA ia ko e kau eni he laka tokolahi ʻaupito. Lauafe lahi. ʻOku ou fakafuofua pē ki ai, mahalo ki he 4000. Ofi pē ai. 3000 ki he 4000. ʻA e laka ko eni, ʻe toki maʻu ha fika ʻōfisiolo mei he kōmiti. Ka ko e anga pē fakafuofua e tokolahi ʻo e houʻeiki tutuku. Nau lava mai ki he kātoanga. Mei tuʻapuleʻanga, mei he, ʻi he ʻotu ai ʻi he faingamālie ko ena. Ko ʻetau fononga, tau kau fakataha ʻi he ʻatonga. Pea ia au ki fakamatala. ʻE pehē fiefia ko e ʻi ko e 98 ia 99. Au mei to mau kau he kau he ʻaho. Alo. Kuo nau fakaʻuaʻu mai. Kuo tau atu ai. ʻE kuo tau mai ki he 2000 tupu eni fakaʻuaʻu mai. Ko e 2000 tupu eni fakaʻuaʻu mai. ʻE kuo tau vakai pē ki ai kuo mei ʻosi pē. Mei kakato mai pē ʻa e fononga ko ia ʻi he houa ni. Toe makehe foki e Kolisi Kuini Sālote ia. Ko e toe kau ai mo e ngaahi hoa. Toe kau foki mo e ngaahi hoa. ʻI he kātoanga ni. Kae kehe, kuo tau fakanofonofo ai pē kitautolu ki loto ki Saione, ki he kātoanga ko ia, ʻi heni mo Pita ʻAlekisānita Takafua, Paumelie Laumanu. Te tau fakanofonofo atu ai pē ki loto ki Saione. Hoko atu mei ai e polokalama ʻo e kātoanga ko eni ʻo e senituli. Kiʻi tatau atu pē mei he vahaʻa kolo ki loto pē ki Saione. Mou meʻa.